rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman. Aduh kulo tabujo pesta pantenyo, alek nagari budaya orang Piaman. Nan sabi dua jonan sadayu, Pariaman tujuan kita bersama, kasapi nan jo rancak pariwisatanyo, anugerah nan maha kuasa. Nanya kereta api kita basanang basamo, tiba di pantai Gandoria nan menanti. Tarikan langkah ke Pulau Angsoduo, sabana rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman. Yo dun sana, mari bersama ke Pariaman. Jo sana family, marilah kita ke Pariaman. Naik kereta api kita basanang basamo, tiba di pantai Gandoria nan menanti. Tarikan langkah ke Pulau Angsoduo, sabana rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman. Nanya kereta api kita basanang basamo, tiba di pantai Gandoria nan menanti. Tarikan langkah ke Pulau Angsoduo, sabana rancak pesona Pariaman, sabana